14. gün güne pantolonla başladım. Kahvaltımı yaptım. Çıktım AVM'ye gittim. Asansöre bindim de 8'in üzerine çarpı atmışlar, 12 yazmışlar. Güncelleme gelmiş sanırım. Bizim abi güzellik ürünü de satacakmış. Tamamen doğal, krem falan. İsteyen varsa hallederiz. Sonra video çektim, editini yaptım. Ki video bitti ama iş güç yok yani. Abi de gitti, ben müşteri bekliyorum. O arada da e-ticaret eğitimine devam ettim. Etrafta dolandım falan. Sonra eve gittim, yemek yedim. 13. günü seslendirdim. Abi o Rainbow oynuyor. Biraz dalga geçtim. Sonra bana Kerem tatlı getirdi. De yani İnşallah zehirlenmem. Sonra biraz YouTube'da takıldım. Okumalarımı yaptım. Karın ağrısıyla birlikte su içip yattım.